Kay, dali na. Buligan ta ka luto. Ay, sobra silyong ka busy sa kay wes balog tilawan ko pagkaon panabit Be. Tilawan ko. Uy, hop way na ning pagkaon ko, aw. ula Ay, oh sobra kay sis kay ginatupag mo Ay, kasi braw ni galaras dalom lamisa. Huwag yung kaon mo, braw. Ano mo nga klase ido, ya, ma? Uy, kagad yung huya, ya, braw. Uy, pagani ka kaon ng mga tao, ikaw nagkaon, ha? Ay, ido, kagad tuod. Ido, kagad, braw. Nakuyan takakan ko ito Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel, Blind Drama. Kagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Kaagahon palang gali. Kapang daw lagi kumayos ang tinulugan. Ano abi kay excited na ako sa kasal namo ni Jojo eh. Bah, sila ni Lola oh. Si Che Marites kag si Che Marisol. Lola, ay day. Wow, aga ka pa ba? Matuod ay. Panabi. Excited lang ano sa kasal nila. Amo pa lang nabatyagan ko sang kasal kami ni Miloy. Ay, tuod ka Lola. Ay oo, super excited gid ko katama. Sang nag-asawahay na kamuyala. Ate, dito na ko ng loya eh. Ay, abaw day Catherine. Abi mo, sa una-una do hindi gid kami kumporme sang relasyon ninyo nga duha ni Jojo. Iti, lantawa ba lang sitwasyon niya? Oo man, hindi siya makakita. Pero nasaksihan namo ng inyo nga pagpalanggaan ay, baw, dito gid kami nagkumporme. Nga, bagay gid kamo nga duha. Salamat. Salamat, Che Marites, Che Marisol. Ay, bisan ako Marites, Marisol, hindi man kumporme sa relasyon nila sang una. Kabalogin na si Catherine kung anong pagpamalabag namon sang una sang ginikanan niya. Pero ako na-realize ko nga palangga ganyan ni Jojo si Catherine. Salamat man sa suporta mo la. Palangga ko gid ikaw apo. Kagang kalipay mo, kalipay ko man na. Okay na to. Ay, mas kubado, kompleto na tong mga panakot. Ay, wala. Ayos na. Wala na to problema la. Kaya to si Lolo Miloy nagabulig. Lola Basyang, nga mo ginang reaksyon mo ha oh? Kabalo naman kamo kay Miloy. Hindi man naguro paghimuon ni Lolo Miloy ang ara sa pinsar ta Lola Basyang Ang matuod. Salig lang bala ka mo kay Lolo Miloy, bisan subong lang. Hay apo. Sige, mapokus kita sa kasal mo. Sige, maghimos ka na dito. Kaya balo ako, nga hindi ka na magtulog. Excited na niya si Catherine. Ay, ako man bala sang una sang kasal ko. Excited ka man Marisol? Ay, daw malagyo gani ko ya. Ay, abaw. Jo. Do po matyagan ko, bla. Duway ka niya tulog-tulog, haling kagapon. Ano habilo kay puwerti sa akon ka excited sa kasal namon dugay-dugay ni Catherine. Pila na lang ka oras. Mangin misis ko na siya. Ay abaw, malipayon kagagali kayo. Ahulo eh. Siyempre, do sa ano bala? Nga bisan amo sining sitwasyon ko pero may babae nga nagpalangga sa akon. Hindi pa basta-basta ha. May istra pa. Kagakuya, ordinaryo lang ang masahista. Ay, sos apo, hindi pagpakadubua ang mga masahista. Kaya nga, kung wala ang mga masahista, wala siyang mahilot siyang nagapalanakit nga kalawasan sa mga profesional. Kagbisan sa mga trabahuso pa sa uma. Kulo no. Sige lang apo, kaya ari lang kami magasuporta sa imo. Sige na, kay si mama, kay si papa mo ho. Excited naman to. Kaya nga, do hindi sila makapate. Nga ano lo,
Nga ang bata nila nga bulag makapangasawa na. Sige Lolo Ilyong, salamat din sa suporta mo. Halin sa una, ikaw ginang nagabulig sa akon. Ay oo apo, siyempre, ikaw man di gabulig sing galastuhon sa balay eh. Ari naman kuliwat sa barko ng sakay. Kipapuli ko sa mga pulis, kakinpaplitihan. At daman mo lang karon priduming. Sala-sala man to ang ipanudlo mo sa akon. Tungod sa Tagalog ang itudlo mo sa akon, ako yung napriso. Mayo lang gani na pamatudan ng way ko sala. Andapan mo lang karon priduming. Andapan mo lang git karon. Hey, kabigaw nga wala si Freddy Albedo. Hey, naidlaw makusting kakumpare ko ba? Nagligad pa siya adlaw na kalakat. Nakaubra na sa ihan. May try ko nakaubra na siya kay para masukot ko sa 1,000 yung hulam sa akon. Lumabas ka sa bahay mo. Pre, harapin mo ako. Malaking kasalanan mo sa akin. Ba, may si Freddy Albedo ba na? Guwaon ko siya. Naidlaw ako sa kumpare ko. Ay, nga-angari na siya. Kadali lang. Ari pentahan. Ba, Freddy Albedo, ari ka na? Animal ka, Predoming. Hayop ka. Bakit linuko mo ako, Predoming? Ano bang kasalanan ko sa iyo nga linuko mo ako? Freddy Albedo, way pagani ba tunaw ang laswa nga balonggay giging kaubo? Nagtinagalog ka na? Basta, way ka na labot, Predoming, kung magtagalog ako o kung magilonggo. Basta importante, may sala ka sa akon. Hindi ko pagisla ng ginulang ko kay 1,000. Tungod kay way ko kaobra, napriso ako. Freddy Albedo. Lolo Doroy, ano natabo sa imo? Kagahon pala ni gani. Nano ka? Nanghilamos ko, Rose. Ala, do ka imposible ba? Ala, tuod, nanghilamos ka? Ay, oo, Rose. Kaya nga, gusto ko mag-attend sa kasal ni Catherine kag ni Jojo. Te, nga nanghilamos ka? Tani naligo ka? Ipapatay mo, kuya. Ay, balo ka na ganyan hadlo, kuya, sa tubig, bro. Te, hindi dapat manghilamos. Ligo ka gadya kayo. Ang baho mo, gapangan tuos, gyapon. Amo na gani, Rose, nga nagakadto ako sa mga selebrasyon. Nga aman, Lolo Doroyaw. Kay basi makakita man ko to balas ang babae nga wala ga paligo. Kundi, Ano? may forever ko. Oo, amo na yung nga daan ang gusto ko. Ang babae nga wala ga paligo. Para ano? Para makarelate siya sa akon. Nga hindi kami maligo nga duwa. Ay, agay. Kasan ulang do. Kalaslo na si Katire ke si Jojo.
Wow, maayo pa ining duha kay matuman na ilang mga handom. Ang akon ihandom do nagalutaw pa sa sabaw sa tugabang. Mahimos ako kay kinahanglan nga makapauli ako sa labing madali. Wow, excited ako. Excited ako kapag attend sa kasal sa akon mga apo. Dugay ba ako nga wala makapauli. Ang ulihi ko kapag pauli, amo atong may ginbilin ako nga kwarta nga para kay Pariberto. Pero ambot lang kung sino sa ilang aduhan di Parimiloy kay di Parilyo nagbulsa sa to. Kinahanglan nga baka mamakal ako sa mga inugregalo ko. Kag ipasalubong ko man sa mga kumpare ko. Bisan do dalok-dalok lang ang duha gayda pero kumpare ko man din na sila gihapon. Igikas ko na lang kay Pariberto inong hatag ko kay base kung malibunaw naman pareho siyang nauna. Ano ba lang adlaw subong? Mahimos ako bala. Magkanto ako sa grocery ako magkapamakal ako sa mga dalaloon ko pauli. Ari na. Napabakal ko na ang tanan ng mga dalaloon ko. Kag napamakal ko naman ang inugregalo ko sa ilan ni Jojo ani Catherine. Mapuslan gid nila ini mga gamit nga ginpamakal ko. May ari diri nga arinola, kasirola, labador, baso, tinidor, kutsara, may pinggan man diri. Kaya sa kadamo lang nga galamiton para sa sulod sa balay. Ang way ko lang di ko mabakal. Napkin. Baw! Parimiloy, bukadamo di gali sa mga linuto sa kusina ho. Ikuha na yun ako. Baw, kadamo sa mga tao sa palibot ha. Basta gani may kasal gani ang mga tao gati lilipon ka dyan ho. Parimiloy. Kaya kay bakaon sa karon mo. Ate ho siguraduha lang ha. Tanan nga kwarta nga ibakal sa panakot, ihatag mo ha. Duman mo sa kon, prosibo ba? Ay, hindi bukan namin sa iyo ho. Kadamo sa mga linuto ho. Bebe, mabulig ko niyo Yes, kay. Amo na gani ka-inspired ko nga magkanto di kay ara ka. Kagahon pangadaan mo. Kadamo mga ido di ka tinaghol pa ho. Tilawan na diyo. Sky, dali na. Buligan ta ka luto. Sobra silyong ka busy sa kay wes balog yung tilawan ko pagkaon. Be. Tilawan ko. Uy. Way na ning pagkaon ko. Oo, naula Ay, ho. Sa markaisis kay ginatupag mo. Ay, kasi braw ni galar. As dalom lamisa. Huwag kaon mo, braw. Ano man nga klase ido ya, ma? Way kagad yung huya ya, braw. Way pagani kakaon ng mga tao. Ikaw nagkaon na. Ay, idok ang gituod. Idok ang git, braw. Ano ko ang takakan ko sa ilo. Ay, tapakan ko. way kaya abi ko na ko to. Ido. Uy, ang ido bala, hindi mo na dapat tapako nung konsipaon. Kaya nga, delikado na. Naku, palanggaon tayo ang mga ido. Ano na nga ba Republic Act? Republic Act 8485 na Parimiloy. Nalipat ka na siyang Republic Act. Wow. Ay, paglakas ka ba ito nga duwa? Sabat sa inyo, di? Punay. Si Punay man. Si Sky na yan, si Punay. Ay, ito pa rin. Chicken joy ko doon luto ni Punay. Hindi ko naamit sila, oh. Hindi ko pagtagaan si Parimiloy, ha? Kabasi mo urot na karuway, ginang mabisita. Sabat sa inyo. Lakas ka mo to. Ate, sige. Malakat ka, Parimiloy. Kuatong dua kapinggan, wa. Sige, kata ka dogaw-gaw na tayo ni Kwan. Ni Punay ni Este, di Kwan Sky.
salamat, hari na ako. Nakaabot, naging man ako sa amon. Hindi na ba lang ang mga porter na ako, di ka mapapanaog na mga dala ko. Boss, problema siya ng tigulang na, pero hindi na nato, hindi mahakwat sa dungan, ini mga dalata. To, siya ko gani, ano dala to? So apa? Huwag nagatigog-tingog. Na. Ano ka sinyas lang siya? Ano ba yung airport pwede? Apa ang mga tao dire? Sige, dala na sa salakyan palihog ha. Grabe ka paglakat ang yaba. Sige talaga ni, masunod ako. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Live Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sa kalingawan. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kabilang